Situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan-Mu begitu ajaib. Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Hatiku tenang berada dekat-Mu. Kaulah jawaban hidupku. Hatiku tenang berada dekat-Mu. Kau yang pelihara hidupku. Pertolongan-Mu begitu ajaib. Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan-Mu begitu ajaib. Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Pertolongan-Mu begitu ajaib. Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Oh, pertolongan-Mu begitu ajaib. Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju pada-Mu. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kini mataku tertuju pada-Mu. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Mejuah-juah man banta perpulungen GBKP Marindal Mekatani, enggo ka kita banci pulung guna ngikuti perpulungen jabu-jabunta bas wari si sendah. Aminna pe lit denga virus covid si mewabah gundari bas daerahta, tapi ula e erbansa maka kita lanai erpengarapen man Tuhan. Maka tetap kita ernalem man Tuhan. Jadikenlah Dibata e sengkawali kita. E maka guna bengket kita ku bas perpulungenta wari enda, ras lebe kita rende arah kitab ende-endenta nomor 275. 275. Kam Tuhan sengkawalku, la lit kebiarenku. 275, Kam Tuhan sengkawalku, siendeken. Kam Tuhan sengkawalku, ertoto. Tentu kita tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhen kami si gugapana pe, igejapken kami Kam tetap hadir, lako nampati kami, si erbanca kami tetap megegeh, jenari tetap kami erpengendes ku Kam. O Tuhan Dibata, aminna pe virus covid si melanda doni enda genduari, igejapken kami Kam, Tuhan, si kawal kami. E maka kami tetap ernalem, erpengendes ku Kam, sebab Kam kap ulu gegeh kami, Kam kap penampat kami, ras Kam kap benteng gegeh kami. E maka bas berngi enda pe tole kami pegegehi Tuhan, arah perpulungen jabu-jabu kami, terlebih arah kataNdu si nisehken man kami, Tuhan si ngerana, seh ku bas pusuh kami si mbagesna, gelah kataNdu e jadi gelehen kami. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto man bandu. Amin. Senina-senina ras turang, Kata Dibata si jadi bahan perenungen bas perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh kari ku bas ayat 6. 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, katana bagenda. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur, erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Si jenda ia sehna mejuah-juah man banta, perpulungen, i dika pe, i japa pe kita ringan i bas paksa si genduari enda. Temanta i bas berngi enda, bagi si enggo iaturken i bas tengah-tengah gerejanta, meteruk ukur biak geluhta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, guna ndarami kalak si biak geluhna meteruk ukur, i bas jaman si genduari enda, enggo seh kal serana. 10 banci kari sada. 10 banding sada. Engkai maka bage serana ndarami kalak meteruk ukur? Sebab manusia genduari enggo rusuren mabuk. Mabuk manusia enda. Mabuk manusia enda labo erkiteken minumen alkohol. Labo erkiteken minumen alkohol. Tapi mabuk manusia genduari enda erkiteken sura-surana si jadi ipebelinna. Kai sura-surana e? Sura-sura kebayaken. Mabuk jelma enda gundari ndarami jabaten. Mabuk genduari manusia enda ndarami prestasi. Mabuk manusia genduari enda guna kai pe banci idatken dari hal yang instan. Instan. Mesukah, gampang. Adi bage denga cara pikir manusia enda, carana guna ndatken sesuatu e, kebayaken, prestasi e, dengan secara instan, ujung-ujungna kari manusia e lanai bo meteruk ukur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi enggo jabatan, prestasi icapai dengan model instan, Berarti manusia itu tidak lagi sadar. Tapi adi manusia sadar meter ukur, ia i adep-adepen Dibata, maka igejapkenna ia nin tinepa Dibata. Kalak si sadar ia, sadar kita bahwasanya kita enda tinepa Dibata. Sadar nin kita, kita berasal dari debu taneh. Sadar nin kita makana si lit i bas si genduari enda Dibata si mereken kegeluhen. Kehidupan kita genduari enda Dibata si merekenca. Sadar nin kita makana kerina si jadi i bas genduari enda erkiteken perbahanen Dibata. Sadar nin kita manusia ersura-sura, tapi Dibata si mutuskenca. Jadi, enda genduari palas ia si jadi pergegeh menuju manusia ndai bagi tema ndai meter ukur menjadi sebuah, menjadi kebiaken, jadi biak. Labo kebiaken, jadi biak. Jadi biak kegeluhen. Jadi alu bage, perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi bagi kita manusia enda labo kai pe, kita bagi bunga i tengah-tengah balbal, pagi-pagi terlak mejile, tapi la suari minter mendus. Sadar min kita si bagi bunga i tengah balbal. Manusia labo banci sombong. Manusia e situhuna la banci tual. Manusia e situhuna la banci kita enda petua-tuaken. Petua-tuaken. Tual. Kenapa? Sebab kita enda berasal dari debu taneh. Debu taneh la bali ras taneh. Debu taneh e iembus, iembusken, huf, minta-minta kabang. Debu taneh kai pe labo lit manfaatna. Adi taneh lit denga ka, adi taneh kudus, banci masih, banci bermanfaat man sinuan-sinuan. Adi debu taneh, jadi kai nge banci? Debu taneh la lit manfaatna. Hanya erbanca terpiluk mata. Debu taneh. Encedari terpiluk mata, ibahanna mesui ate kalak, mesui ate mata. Menyakiti orang lain. Jadi alu ertina senina-senina ras turang, alu bage manusia ndai sombong, rusur ia menyakiti orang lain. Manusia e angkuh tual dahinna hanya menyakiti orang banyak. Jadi idah, ise si tual e, ise si sombong e. Si tual ras sombong e, petua-tuaken e, pada umumna, ujung-ujungna, endingna kari menyakitkan hati orang lain. E maka adi kita rusur menyakiti orang lain, suami menyakiti istri, atau sebaliknya istri menyakiti suami, banci sibayangken si kai si terjadi. Bage ka pe bas tengah-tengah kegeluhen enda. Bertetangga, bersebelahan. Adi kita saling menyakitkan, menyakiti, em kalak tual ndai jadi. Jelas maka ia me kalak si mabuk tanpa minuman, mabuk tanpa alkohol. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sope perikop enda arah renungenta wari sendah maka Pertama lagi, Rasul Paulus mengingatkan kepada pertua-pertua. Nina segelah tetap permangani rarasen biri-biri si enggo ibereken Dibata. E pesan si pertama nina Rasul Paulus. Segelah tetap permangani rarasen biri-biri si enggo ibereken Dibata. Kepkeplah e alu ukur meriah, ola erkiteken ukur mberat, ola erkiteken mata duiten. E i bas ayat 1 seh 3. Jenari pesan, jenari Rasul Paulus ngerana man orang muda, kalak si nguda. Kai nina man kalak si nguda? Lit piga-piga hal i bas peribukken enda. Maka nina, patuh nandangi kalak si metua. Itu pesan yang pertama si kataken Paulus man terhadap orang muda. Patuh terhadap nandangi kalak si metua. Berarti Rasul Paulus mengajak orang muda, kuga ia banci meterukur melihat orang yang lebih tua daripada dia. E lebe pesan si pertama. Pesan si peduaken alu meterukur erbenting kibul guna sisampat-sampaten. Perpulungen si nikelengi Tuhan, alu meterukur erbenting kibul. Ras si peteluken nina ndai, kalak si meganjang ukurna, ras si peteluken kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi si meteruk ukurna icidahken Dibata lias ate. Adi si peduaken ndai erbenting kibul, orang muda. Iya. Adi nina jaman genduari, orang milenial. Orang milenial itu harus berbenting kibul, ngeskes bang. Artina, erbenting kibul sisampat-sampaten. Setiap saat orang muda mampu menunjukkan kerendahan hati dalam menolong orang lain. Jadi, arti, maksud kami bagenda, bahwasanya orang muda e banci min ia nampati kalak si deban. Labo maka orang muda harus dibantu, tetapi mampu menolong orang lain. I bas kata wipaksa. E maka senina-senina turang, temanta meterukur biak geluhta. Guna banci kita ncidahken, ya, ncidahken meterukur biak geluhta, e maka harus ada perlu melatih diri segelah enggo jadi i bas kegeluhenta. Perlu melatih diri. Adi si nina Rasul Paulus ndai, erbenting kibul, harus katawari paksa pe harus melatih diri. Mampu melatih diri mau menolong orang lain. Melatih diri hormat terhadap orang yang lebih tua. Melatih diri kuga kita banci beriman, percaya kepada Tuhan. E maka alu bage, guna banci ncidahken kita enda meteruk rukur bas geluhta, si pertama lebe mampu dan mau melatih diri segelah enggo jadi i bas kegeluhen. Si peduaken si enda makana guna banci bagi tema enda ndai perlu kesadaran nandangi kekurangan dan kelemahan. Perlu kita sadar. Ola mabuk begini. Kesadaran akan kekurangan dan kelemahan kita. Perlu kita sadar nandangi kekurangan, ntah pe kelemahan diri kita. Enda lang, muka kita bas kekurangan pe, kita kang siakap si makan. I bas kita lemah e, kita kang je siakap si cidahken langkai pe lang. Adi bage, enggo pas bagi penganak si erbeting. Adi pepatah Melayu ngatakenca, tong kosong nyari bunyinya. E maka alu bage, gelah banci meteruk ukur jadi biak geluhta ndai, ada kesadaran nandangi kekurangenta e. Ras si peteluken senina-senina ras turang. Gelah banci bagi tema ndai nggit memanfaatkan peran Dibata ras teman ataupun orang lain nandangi keberhasilan si enggo idatken e. E maka, kai si jadi genduari i bas tengah-tengah jabundu, i bas jabunta masing-masing misalna? Keberhasilan bas rumah tangga e labo erdandanken pangkat perbulangen si meganjang, labo erdandanken ndehara si ndatken jabatan si meganjang, la. Keberhasilan membina rumah tangga, keberhasilan dari sisi ekonomi, keberhasilan dari dalam mendidik anak-anak ras kai si deban e, labo erkiteken seseorang, tetapi kebersamaan memanfaatkan peran Dibata ras teman hidup orang lain. Perbulangen ndatken jabatan e, labo erkiteken kepentarenndu e, tapi lit je pengaruh, ya, ada pengaruh daripada istri ataupun anak-anak ras keluarga. Istri yang mendapatkan jabatan, mempunyai kedudukan yang hebat dan wah, labo erkiteken ia si beluhna, tetapi ada peran daripada suami dan anak-anak ras keluarga si deban. Adi bage, em si perlu kita melatih diri inget e. Gelah kai? Seh bagi si nisuraken meteruk ukur biak geluhta. Tapi adi erkiteken iakapndu, erkiteken kebeluhenndu, kehebatenndu, keberhasilenndu e, ya, itulah yang dikatakan kesombongan. Nggit memanfaatkan peran Dibata ras teman ataupun orang lain nandangi keberhasilen si enggo idatken. Adi nina i bas Pilipi 2 ayat 3 seh 4. Tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si debanna, ola akapndu ulin nandangi si debanna. I bas ayat 3. Adi bas ayat 4 nina bas Pilipi 2 ayat 4, "Ola keperlunndu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken keperlun kalak si deban." Berarti untuk menciptaken gelah jadi bagi tema ndai, la banci lang dirinta, la banci dirinta ngenca siukurken. La banci keberhasilenta ngenca siukurken. Tapi uga kalak si deban. Adi Matius 11 ayat 29 nina, "Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajar i bas Aku nari. Sabap Aku melias, janah meteruk ukurKu, alu bage idatndu me kemalemen Aku." Loh, ertina guna mendapatkan kiniteruken ukur, gelah banci meteruk ukur ndai, la banci lang ada koordinasi dengan firman Tuhan. La banci lang erpengendes man Tuhan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, kalak nguda la banci lang erbenting kibul. Katawari pe enggo ersikap guna ndalanken si mehuli. Em erbenting kibul, katawari pe siap. Katawari pe enggo siap guna ndalanken si mehuli. Bagi kepatuhen Yesus man Dibata, si nuruh Ia dem kiniteken ukur, ya, kiniteruken ukur guna nehken kekelengen man manusia. Tidak, dengan kerendahan hati yang dibuat Jesus, ndalanken perintah Bapana si di surga ndai, si erbansa manusia ndai terkelin. Manusia e selamat. Oleh karena kiniteruken ukur guna nehken kekelengen man manusia. Kiniteruken ukur erban si mehuli man temanta manusia. Jadi, nampati kalak ningen e alu kiniteruken ukur situhuna, arah ayo e pe situhuna idah. Ada si sampati. Nampati ningen e, tapi ngus-ngus si buat ipenting. Nah. Enggo kuah, ngeskes ka. Manken ninta ka ini. Rapat nari ban ipenteri. Manken ninta ka. Adi erbenting kibulungen ndai alu meteruk ukur nampatisa, dengan kerendahan ati kita nggit nampatisa, teridah arah wajahta. Iya, kalak si meteruk ukur e situhuna teridah arah ayona. Sikap ninta daure lang, adi kata wari itu gustong jut nari lang perlu kau merupa mungkin, jut kua. Buka pas bagi kerannya cemil, gitu. Bukan kerannya cemil lah, itu buka kerannya cemil, kera. Lape cemil mejin, enda cemil ka, ini. Jut nari kua. Bage, adi bage caranta erbenting kibul ndai. Dulu kalak tek kita erbenting kibul, tek kalak tek kita enda meteruk ukur. Kalak si meteruk ukur e pe teridah situhuna. E maka perlu melatih diri, nampati e pe perlu kami melatih diri dari wajah tadi, teridah. Jadi, bagen ia, senina ras turang, perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas jaman paksa si genduari enda, ya, e kenca senjatanta genduari, meteruk ukur. Engan jadi senjatanta meteruk ukur gelahna, ya, kita banci mejuah-juah. Nampati kalak pe meteruk ukur, ndalani kegeluhen enda pe meteruk ukur, la perlu sombong. Karena sombong enda, angkuh enda, petua-tuaken enda, satu saat akan teridah itu. Satu saat teridah ini. Jadi bagen ia, mejuah-juah man banta, kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto untuk kita. Bapa si ni Surga, bujur nin kami man bandu i bas perpulungen jabu-jabu kami bas wari sendah. Ajarindu kami, Tuhan, gelahna kami banci meteruk ukur, janah e jadi biak geluh kami. Guna banci meteruk ukur, la banci lang kami harus melatih diri. Teridah arah perbahanen kami. Guna banci kami meteruk ukur, la banci lang kami harus erbenting kibul. I bas kata wari paksa pe gelah arah perbahanen kami, lako nampati ras engkelengi kalak si deban pe teridah e i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, arah kataNdu si enggo ialoken kami, i bas Yesus Kristus. Amin. Ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen, ras kita rende arah kitab ende-endenta 272. Ise kin kami enda, o Bapa? 272, Ise kin kami enda, o Bapa? Siendeken. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, kataken kami bujur, berekenNdu kesempaten man kami, lako pepulung persembahen si persembahken kami, Tuhan. Pasu-pasu persembahen kami enda, bagi si berem, si mehuli, si ngena iakapNdu, si tading bas kami, ajari kami, gelah banci pakeken kami guna kebutuhen hidup kami, bage pe guna nehken kekelengen i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Bapa si di Surga, la terligen matandu natap Tuhan nandangi kecibal kerina perpulungenNdu i bas paksa si genduari enda, si dem i bas kearun ate erkite-kiteken virus COVID-19, si niseh i bas paksa si genduari enda. Lit denga i bas tengah-tengah doni enda, khususna i tengah-tengah perpulungenNdu. O Tuhan, mekuah min dage ateNdu, erkuasa min dage Kam nandangi virus enda. Sebab tek kami, sengkebabah ranan adi katakenndu masap, maka masap me virus COVID si lit i bas tengah-tengah doni. Janah enda me si pindo kami alu meseksek, o Tuhan, kuasa ras perbahanenNdu nandangi virus COVID enda. Gelah arah situasi kondisi si aman dan nyaman, em si erbahanca maka kami pe tetap ersembah man bandu, tetap ngataken bujur, tetap kami nehken puji-pujin kami, sebab iberekenndu situasi keadaan si aman dan nyaman, seh maka kami pe banci ras-ras pulung i bas tengah-tengah rumah pertotonNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna dahin-dahin gerejaNdu, baik i bas tingkat runggun, klasis, ntah pe secara sinodal. Erbage-bage kegiatan dahin gerejaNdu si tertunda. Tapi tek kami, Tuhan, i bas tertundana dahin-dahin gerejaNdu, ipengasupNdu kami guna ndahiken dahin enda pepagin kenca virus COVID imasapkenNdu. Tek kami dahin-dahin si bakal dahiken kami pe sada pengidah, sada pengenehen, sada tujun kami guna mpermuliaken Kam arah dahin-dahin gerejaNdu. Khususna i tengah-tengah runggun kami Marindal Mekatani. O Tuhan Dibata, kin seharusna ndube kami dahin guna pepulung dana guna pembangunan menara rumah pertotonNdu. Si enda pe tertunda seh i bas paksa genduari. Tapi tek kami i bas paksana pagi banci enda erdalan alu mehuli. Secara khusus nandangi dahin gerejaNdu sidang sinode, kin seharusna enggo terlaksana, tapi erkite-kiteken virus COVID sidang sinode tertunda. E maka i bas tertundana sidang sinode enda pe, si erbahanca makana banci idahiken kami dahin-dahin enda ke depan, sada pengidah, sada pengenehen, sada tujun kami, gelah nai arah sidang sinode si tertunda enda banci ilakoken guna kemulian man bandu saja. O Bapa si di Surga, bage pe kerina kami ngawani perpulungenNdu, mejuah-juah kami kerina bahanlah. Idemindu kami gegeh ras kesehaten, anak-anak kami, kempu-kempu kami, pendahin kami, usaha kami, tetap Tuhan si masu-masusa. I babo si e kerina Tuhan, mbue salah dosa si iban kami, si ilakoken kami i bas adap-adapenNdu, subuk arah pengerana, perbahanen ras perukuren. Alemi kami, Bapa, segelah metunggung kami nehken pertoton ras syafaat kami. Sebab arah Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Ras kita rende sekali nari, arah Kitab Ende-endenta nomor 290. Aku erkiteken beluhku. Nomor 290, labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatndu. 290, labo erkiteken beluhku, siendeken. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatndu, mbelin tergejam bas ngasupku. Labo erkiteken dahinku, sipeduaken. Labo erkiteken dahinku, labo erkiteken pangkatku, tapi perbahan perkuahndu, malem ateku tuhu-tuhu. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, bagi si enggo iajari Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu erbadia min, gelah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, kerina kita perpulungen di BKP Marinir Megatani, tetap kita ikutken kai si ianjurken pemerintahenta, bage pe si ianjurken oleh gerejanta. Pengharapenta, virus covid terlampas masap i bas tengah-tengah doni enda nari. Gelah banci kita jumpa pulung bas rumah pertoton Tuhan, jenari banci kita ndahiken dahin sosial bagi arusna, kin seharusna covid. Bagenda ia kata si banci kataken kami, bujur, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Kini mataku tertuju.